deev tau lawv tus txiv qau nplawm uas zoo nyob tiag tiag. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no hais los ntawm Paj Ci Nra channel. Kuv zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg. Zaj neej neeg ntawm no kuv kuj tau txais los ntawm ib tug nkauj nrab nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Kuv ua tsaug rau tus me viv ncaus koj tseem tau sau koj lub me neej coj tuaj rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no. Zaj neej neeg ntawm no kuv yuav thov ceeb toom tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Yog koj yog ib tug tib neeg tsis nyiam txog cov lus tham pem sib daj sib deev saum txaj saum chaw, ces cia koj tawm mus mloog nyob rau lwm zaj los yog nyob rau lwm tshooj nyob rau hauv no, nws tsis muaj dab tsi zoo rau koj. Ho koj xav hais tias yog ib co lus tham pem mloog los lub caij lub nyoog xwb, ces cia koj los nrog kuv koom zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb yuav mus xaus zoo li cas thiab. Tus me niam nkauj nrab ntawm no nws tau sau los rov qab li no: Nyob rau ntawm kuv mas kuv yeej yuav coob coob tus txiv tas zog lawm. Los sim neej no kuv twb los muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag los kuv nim ua lub neej mus tsis kawg mus tsis tau. Kuv twb los muaj ob tug txiv ua ntej yav nram ntej lawm. Xws li kuv ob tug txiv nram ntej ces kuv twb muaj nrauj tag thiab kuv twb tsis nyob ua ke lawm, ces kuv yuav tsis muab coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no. Kuv yuav tham kuv lub neej uas thaum kuv nrauj txiv tag es kuv los ib tug poj nrauj nyob rau lub teb lub chaw. Nyob li ntawm kuv mas kuv tus txiv thib ob wb, ces wb leej los yug tau ob tug me nyuam, ces kuv tus txiv thib ob wb mam los sib nrauj. Ho xws li kuv tus txiv thib ib ces wb los yug tau peb tug me nyuam, ces wb mam los sib nrauj thiab. Ces xws li wb cov me tub me nyuam ces xws li cov tub ces yeej muab rau kuv ob tug txiv no tag nrho, tiam sis nyob li cov ntxhais ces yeej muab rau kuv. Nyob rau lub caij ntawd los ces kuv txawm los ib tug nkauj nrab, ces kuv txawm los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Thaum kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob mas ua rau kuv lub neej tu tu siab kawg li. Ua rau kuv txoj kev cia siab ces yeej tag tag kawg nkaus lawm nyob rau lub caij ntawd. Ces kuv txawm los nyob nyob, ces twb nyob rau lub caij nyoog uas thaum kuv los mus nrauj kuv cov txiv no tag, ces tab tom poob nthav rau xyoo 2011 yuav mus rau xyoo 2012 ntawd lawm. Ces nyob rau lub caij no mas kuv ib tug poj nrauj nyob ces kuv kho kho siab tas zog li. Thaum kuv kho kho siab nyob rau lub caij ntawd, ces kuv txawm xav hais tias sim neej no kho kuv lub siab tag npaum no, ces cia kuv txiav txim siab mus muab kuv ib daim duab coj los tso rau hauv toj siab, es kuv los mus tham seb puas tau tus puav hluas nraug es daws kuv txoj kev nco, daws kuv txoj kev kho siab, ua cas kuv yuav mus kho siab tag npaum no. Thaum kuv muaj lub siab xav li no nyob rau lub caij ntawd, ces hais txog txiv neej hais txog tej hluas nraug yam kev yam ncua xwb mas lawv yeej tuaj nrog yus tham tham kawg nkaus li. Lawv yeej tsis muaj ib tug yuav tham zoo thiab tsis muaj ib tug yuav ua raug yus lub siab nyiam thiab yus lub siab ntshaw kiag li. Ces kuv kuj xav xav ces kuv thiaj li txiav txim siab mus tso duab nyob rau hauv toj siab rau lub caij ntawd. Ces thaum kuv tuaj mus tso duab nyob rau toj siab mas kuv yeej tso hais tias kuv ib tug nkauj nrab los ib tug poj nrauj nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no ntag. Ces cov Hmoob Amelikas mas lawv yeej ntshai ntshai poj nrauj poj ntsuam, lawv yeej ntshai ntshai kawg nkaus li na lub caij nyoog no. Vim lawv teb chaws Amelikas mas lawv yeej muaj poj nrauj poj ntsuam coob coob kawg nkaus li. Ces cov Hmoob Amelikas ces yeej tsis tshua hu kuv kiag li. Vim kuv tso hais tias kuv ib tug poj nrauj xwb mas lawv yeej ntshai ntshai hais tias poj nrauj siab phem phem, poj nrauj niag txawj txawj dag, ces lawv yeej ntshai ntshai poj nrauj kawg nkaus li nyob rau lub caij nyoog no. Ces yeej tsis muaj neeg hu kuv kiag, ces kuv yeej tsis muaj kev cia siab, kuv yeej tag tag kev cia siab kawg nkaus li. Ces nyob rau twb caij dhau los tau ntau hnub los tau ntau lub hlis tom qab, kuv twb tsis nco qab txog, kuv twb tsis nco qab tos lawm. Nyob rau lub caij no, ces txawm muaj ib tug Hmoob Amelikas. Xws li tus Hmoob Amelikas no, ces nws txawm hu los rau kuv, ces nws txawm hais li no rau kuv. Kuv tsis paub hais tias xyov koj puas yog tus nyob hauv daim duab hauv los tsis yog, tiam sis kuv pom koj cov duab nyob rau hauv. Kuv twb pom koj tso los tau ntau lub hlis no lawm, tab sis hnub no kuv mam li los mus tshawb tau thiab kuv mam li los mus tshawb pom. Es kuv pom koj sau zoo koj lub neej tu tu siab tas zog li. Es hnub no kuv thiaj li hu rau koj, es kuv thiaj li nrog koj tham. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm tias yog li ntawd no, kuv yeej zoo siab ua koj tsaug tshaj plaws li, uas tseem muaj ib tug tib neeg zoo li koj los nrog kuv tham thiab los nrog kuv txuas ncauj txuas lus. Ces tus Hmoob Amelikas no, ces nws nyob rau teb chaws Amelikas, mas nws hu ua Txhiaj Foom no. Ces nws txawm hais rau kuv li no, kuv nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, kuv yeej muaj poj niam me nyuam, kuv yeej muaj tub se tag lawm. Kuv yeej laus laus kawg li lawm os, tab sis kuv pom koj lub neej tu tu siab thiab koj piav koj lub neej rau kuv tag, kuv hlub hlub koj kawg li. Es koj txhob me siab rau kuv na, kuv yeej qhia ncaj qha rau koj hais tias nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm koj xwb, kuv yeej muaj poj niam me nyuam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm koj thiab. Los yog koj lub neej txom nyem tag npaum koj, kuv yeej txaus siab hlub koj, kuv yeej txaus siab pab koj. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm hais rau nws tias ua cas kuv yuav hmoov phem ua luaj, ua cas kuv hnub no kuv los paub tau koj los koj niam muaj tug, koj niam muaj tswv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no lawm thiab. Es koj niam muab tsis tau ib nplooj siab los hlub kuv, niam muab tsis tau ib nplooj siab los rub kuv tes li. Ces tus Hmoob Amelikas no nws txawm hais rau kuv hais tias koj txom nyem dab tsi, koj ntshaw dab tsi, kuv yeej txaus siab pab koj, kuv yeej txaus siab rub koj tes. Xws li kuv nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no los kuv yeej muaj poj niam me nyuam lawm, es kuv thiaj tsis tos kuv tus poj niam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm ko tuaj. Tab sis yog koj tsis xyeej kuv no los kuv kuj txaus siab yuav koj ib tug thiab. Nws txawm hais li no rau kuv. Nyob rau lub caij no, ces kuv txawm tias ces wb ua phooj ua ywg mus kom ntev tshaj no thiab es seb ho zoo li cas thiab seb ho mus puas tau ua ke. Ces nws txawm hais tias ua li ntawd los tau thiab. Ces dhau qhov ntawd los, ces kuv txawm los nrog tus Hmoob Amelikas no tham tham kawg li. Ces tus Hmoob Amelikas no nws yeej xa xa nyiaj los rau kuv thiab nws yeej pab pab nyiaj los rau kuv ua ntu zus xwb. Nyob rau lub caij ntawd ces kuv yeej tsis tau muaj hnub nyoog siab siab npaum cas thiab, kuv muaj hnub nyoog 29 lub xyoo ntawd lawm. Ces kuv yog ib tug neeg es kuv tsis yog cov neeg rog rog thiab kuv yog cov neeg yuag nkam siab ntshua. Ces wb txawm sib tham li ntawd los ces dhau qhov ntawd los mas kuv yog ib tug nkauj nrab no mas yus yeej tham tham hluas nraug kawg li. Hais txog cov hluas nraug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no xwb, yog tus twg tuaj nrog yus tham los yeej nrog lawv tham. Lawv tej yus nrog lawv mus ua si los kuv yeej nrog lawv mus ua si thiab. Thaum lawv muab kiag qhov nyiaj rau kuv lawm, lawv xav tau kuv txoj kev hlub los kuv yeej muab kiag kuv txoj kev hlub yam lub siab dawb paug rov qab rau lawv. Kuv yeej xav hais tias kuv twb tsis muaj txiv, kuv twb tsis muaj tug lawm ces kuv yuav muab yam li kuv muab tau. Vim txoj kev hlub no mas nws yog khoom free thiab nws yog khoom siv mus los ntawm yus tus kheej. Ces yus muab rau lawv lawm ces muab yam tsis khuv xim thiab muab yam lub siab dawb paug rov qab rau lawv xwb, kuv yeej muaj txoj kev xav li no. Yog xws li lub caij ntawd los mas kuv yeej tham tham hluas nraug nyob rau sab Nplog teb no, mam li pab pab nyiaj txiag rau kuv yuav kom pab ntau ntau, npaum li Hmoob Amelikas pab mam li yeej tsis pab thiab. Tab sis thaum koj pluas noj tu, lawv kuj pab rau koj, thaum koj nyiaj tag lawv kuj muab txhiab pua rau koj, ces nws txawm pab kuv los mus zoo li no. Ces kuv yeej tham tham los ua cas kuv txawm los mus ntsib tsis tau ib tug txiv neej txoj kev hlub kom mus raug kuv lub siab, kuv tsis ntsib ib txoj kev hlub kom raws kuv lub siab xav kiag li. Ces ua cas kuv los mus ntsib pes tsawg tus txiv neej, kuv yeej nrog pes tsawg tus txiv neej pw los nws tus no noov los yog nws txoj kev hlub ces yeej zoo ib yam xwb. Tus loj los yeej loj tsis ntau, tus me los yeej me tsis ntau, tus ntev los yeej ntev tsis tshaj, tus luv los yeej luv tsis tsawg xwb. Nyob rau lub caij no mas yus ib tug poj nrauj lawm, ces yus nrog txiv neej pw yam lub siab dawb paug, yus tsis nco qab ntshai, yus tsis nco qab xav tias yuav txhaum txoj kev txoj cai. Vim rau qhov hais tias yus twb tsis tau mus nyiag, yus twb tsis tau mus ua tev qaib taw ntxees, yus twb tsis tau mus nyiag noj sab nraud, ces yus tsis nco qab xav dab tsi li. Yog li ntawd no, ces kuv txawm tham tham cov Hmoob no los mus txog ntua rau lub niag caij uas tus Hmoob Amelikas no yuav los. Ces thaum tus Hmoob Amelikas no nws yuav los ces nws txawm hais li no rau kuv: Yog tias kuv no los tiag tiag no uas koj puas kam tuaj tos kuv? Ces kuv txawm tias kuv kam kawg. Tab sis kuv yeej qhia ncaj qha rau koj na, kuv twb los mus yug tsib tug me nyuam lawm mas kuv lub cev nkauj xwb yeej tsis zoo li qub li lawm. Yog koj yuav kom kuv lub cev nkauj xwb rov qab zoo li thaum hnub nyoog 15 xyoos rau koj ces kuv yuav ua tsis tau li ntawd lawm na. Ho yog koj tsis xyeej tsis tib kuv, koj hais tias koj pab kuv tag lub siab lub ntsws, koj nyiaj txiag koj yeej xa lawm sib laub sib lug los rau kuv lawm, ces txawm li cas los tsuas koj tau kuv txoj kev hlub thiab kuv tau koj txoj kev hlub xwb ces yuav li no xwb ces kuv tuaj tos koj. Ho yog koj tsis kam yuav li ntawd, koj yuav kom kuv txoj kev hlub zoo nkauj rau koj thiab zawm li no thaum hnub nyoog 15 xyoos xwb ces kuv yuav tsis tau li ntawd. Ces tus Hmoob Amelikas no nws thiaj hais rau kuv tias kuv yeej tsis hais koj dab tsi kiag li, tsuas koj tuaj tos kuv xwb ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws. Nws txawm hais li no rau kuv, ces kuv tias kuv tuaj tos koj thiab es koj tus poj niam thiab koj yuav ua li cas? Ces nws thiaj hais rau kuv tias koj tuaj tos kuv ces kuv tsis pub kuv tus poj niam paub na. Zaum no ces kuv yeej txiav txim siab los mus cuag koj thiab txiav txim siab los saib koj tiag tiag xwb. Xws li kuv tus poj niam nyob rau sab Nplog teb tim ko ces kuv yeej tsis tau pub nws paub. Tab sis kuv lub sij hawm uas kuv los ces zaum no kuv yeej txiav txim siab los saib koj xwb ces kuv los tsis ntev. Kuv mam li nrog kuv tus poj niam tham los kuv yeej tsis pub kom kuv tus poj niam paub hais tias kuv nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Tus Hmoob Meskas no nws txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm tias li ntawd ces ua li los ua li thiab. Ces nyob rau lub caij ntawd ces nws txawm los ces kuv thiaj li txiav txim siab nqis mus rau hauv Vias Cas ces kuv txawm mus tos tus Hmoob Meskas no. Ces thaum kuv mus tos mas tus Hmoob Meskas no nws yeej tsis yog cov neeg hluas hluas lawm, nws yog cov neeg laus laus, nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 57 mus rau 58 xyoo ntawd lawm ntag. Nyob rau lub caij no, kuv lub ncauj tsis hais lawm, kuv lub siab niam xav thiaj yog tias sim neej no ua cas kuv los mus paub tau lawv tus txiv hlub kuv tag npaum no. Es nws yog ib sab ntuj los nws niam xa nyiaj txiag tsis tseg los rau kuv, es nws niam xa ib qho los rau nws tus me poj niam los nws niam xa kiag ib qho los rau kuv thiab. Es nws niam muab ib feem rau nws tus me poj niam los nws yuav muab ib feem los rau kuv thiab, mas ua rau kuv yeej muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Yog li ntawd no, kuv muaj kev xav xav li no, ces txog ntua rau thaum kuv mus tos tau nkaus nws ces wb txawm los rau hauv chaw zos xwb. Wb los txog rau hauv chaw zos nyob rau lub caij no, ces nws txawm hais li no rau kuv: Txiv Mim, kuv tsis paub hais tias nyob li ntawm koj, xyov koj puas tau ntsib tus txiv neej zoo li kuv no. Hom txiv neej zoo li kuv no sis tsawg tsawg tus mas nws thiaj muaj hom txiv neej zoo li kuv no xwb. Dua li feem coob thiab feem ntau, ces nws yeej tsis lam muaj hom txiv neej zoo li kuv no kiag li na. Ces kuv txawm nug nws hais tias, yog li ntawd koj yog hom txiv neej zoo li cas, koj puas kam qhia rau kuv? Ces nws thiaj hais rau kuv li no: Koj puas tau ntsib cov txiv neej qau nplaum los yog cov txiv neej no tus me noov nplaum, koj puas tau ntsib dhau los? Ces kuv txawm luag luag nws ces kuv tias, o, kuv tsis tau paub thiab kuv tsis tau ntsib dua. Es ua cas koj yuav hais tau tej lo lus txawv tag npaum koj rau kuv na? Ces tus Hmoob Meskas no hais rau kuv tias, koj tsis tau paub ces los kuv qhia rau koj. Sim neej no ua cas nws hais kiag no rau kuv xwb, nws muab kuv qhov pw nthi rau saum txaj. Thaum nws muab kuv qhov pw nthi rau saum txaj, es nws niam muab kiag nws tus me npleg los mus yais kiag yus tej me chaw mom. Txawm yus tej me chaw mom no yuav nrog pes tsawg leej pes tsawg tus txiv neej pw dhau los, yus tej me di twb dub tag, yus tej me qhov twb xiav tag lawm los nws yeej tsis xu siab li. Hais rau kuv hais tias tiam neej no nws los paub kuv tau lig lig lawm no nws yuav ua li qhov nws ua tau thiab nws yuav pab li qhov nws pab tau rau kuv. Nyob rau lub caij ntawd los ces nws muab nws tus me npleg los mus yaim yus tej me chaw mom mas thiaj li zoo nyob tiag tiag li. Los yaim kuv tej chaw mom ib tog zuj zus tuaj, yus tej mis twb nrwg tag, twb tsis muaj qog mis lawm los ua cas nws yuav mus ua zoo nyob tag npaum li rau yus. Nws maj mam yaim yus tej me chaw mom txaus txaus rau lub caij ntawd. Ces kuv yeej hais ncaj hais tias lub caij ntawd mas yus tsis tau paub li thiab ces yus cov niag plaub los ntes ntes thiab. Ces nws txawm yaim yaim kuv ces tag ces nws txawm ua kuv. Ces thaum nws ua kiag ces nws thau hlo nws tus me noov los mas sim neej no ua cas tib tug me noov yuav mus loj yuav mus ntev thiab yuav mus zoo nraug ntxiag xwb ces nws coj los tsij kiag rau hauv kuv. Ces thaum nws tsij kiag rau kuv ces zoo nyob heev li los, thaum nws thau kiag los zoo nyob ua luaj, thaum nws tsij kiag mus los zoo nyob ua luaj. Ces nws txawm muab kuv ua li no ces wb sib ua ntev tas zog ces txawm ua tag. Ces thaum ua tag ces zoo nyob tiag tiag li los. Kawg kuv hnov tau hais tias sim neej no kuv tsis tau ntsib ib tug txiv neej yuav txawj ua npaum no. Tsis tau ntsib ib tug txiv neej yuav txawj qoj thiab yuav txawj ntxais yuav txawj yaim npaum li no li. Ces tab thawj zaug nyob hauv kuv lub neej xwb. Ces nws txawm yaim thiab nws txawm ua ua li no tag, lub caij ntawd ces wb txawm los pw. Wb txawm los pw ces nws txawm hais rau kuv, tus hlub, koj cov plaub ntev dhau hwv lawm, es kuv yaim koj cov no chaw mom thiab kuv yaim koj tej me chaw mom ces ua rau koj tej me plaub ntawd sw sw es tsis zoo yaim kiag li. Es koj cia li muab koj cov plaub no chais kom tag na, kuv nyiam kom koj muab koj tej me plaub paum ntawd koj chais kom du lug cia. Es thaum kuv yaim koj lawm los tsis muaj qhov fab tsis muaj qhov daig kiag li thiaj li zoo. Nyob rau lub caij no ces nws txawm kom kuv chais ces kuv tias ua es kuv yuav ua cas thiaj chais tau. Ces nws txawm hais rau kuv li no, seb koj puas kam kuv chais xwb, yog koj kam ces cia kuv chais. Ces kuv tias yuav muab dab tsi thiaj li chais tau. Ces nws txawm hais rau kuv tias muab chais los yeej chais tau, ho xws li muab dab tsi los yeej chais tau, tiam sis tsuas qhov ntse ntse xwb ces yeej chais tau. Nyob rau lub caij no ces kuv tias ua li ntawd los tau thiab. Ces ib txawm pw hmo ntawd kaj ntug tag kis ces ib txawm mus ncig tab laj. Thaum mus ncig tab laj rau lub caij nyoog no, ces ib txawm mus yuav tau ob tug niag me them uas cov niag chais plaub muag ntawd coj los. Ces thaum wb yuav tau los txog ces ib los txog rau hauv chav ces nws txawm hais li no rau kuv, koj chais los tsis zoo npaum li kuv chais ces cia kuv chais yog. Nws txawm teb kuv li no. Ces kuv thiaj teb rau nws tias yog koj ho xav hais tias koj chais tau ces kuv yeej kam koj chais kawg. Vim rau qhov hais tias kuv twb tsis pom thiab kuv twb tsis paub tias yuav chais li cas thiaj zoo, ces koj chais los yeej tau. Nyob rau lub caij ntawd ces nws txawm tias kom kuv pw, ces kuv txawm pw nthi rau saum txaj. Thaum kuv pw nthi rau saum txaj ces wb txawm muab kiag daim niag ntaub coj los mus pua kiag ntawm kuv lub me pob tw. es kom chaw tej me plaub ntawd es kom nws zeeg los los kom nws txhob zeeg nyob rau saum txaj, es kom nws poob rau ntawm daim ntaub ntawd es mam li muab tshem tawm xwb. Ces kuv txawm cia li los mus pw nthi nyob rau lub caij ntawd, ces tus Hmoob Meskas no txawm los chais ntag. Tus Hmoob Meskas no nws txawm maj mam los mus muab nws rab me chais ntawd coj los mus chais kuv tej me plaub paum ntawd. Ces nws maj mam chais, ces nws maj mam chais ib tug zuj zus mas nws mam chais mam plhws, ces ua ib pliag ces kuv los los kua kawg li thiab. Ces nws txawm chais chais tag ces nws txawm hais rau kuv, tib lub me du lug thiab tib lub me pawj paum dawb qhov paug li no xwb. Es thaum zoo li no mas thiaj li zoo yaim thiab thiaj li zoo ntxais, nws hais li no rau kuv thiab. Ces lub caij ntawd ces nws muab chais tag ces nws tias, Ob, sim neej no thaum koj no plaub ntau ntau mas zoo nkaus li tsis pom haib thiab. Tab sis thaum muab chais tag nrho mas koj plaub paum du lug li no, koj pawj paum loj tiag tiag li. Koj pawj paum ces qhav tiag tiag li los ntsia kiag koj daim me di ces o ncwb xwb mas cas zoo nkauj tag npaum li. Nws txawm hais li no rau kuv rau lub caij nyoog ntawd. Ces kuv kuj luag nyuj nyav rau nws thiab ces nws txawm muab kuv ua li ntawd tag ces nws txawm hais rau kuv li no kom kuv pais ntxuav, kom kuv pais ntxuav nws mam li los no cheb tej ntawd thiab. Ces kuv txawm pais ntxuav tag ces wb txawm los pw dua. Wb los pw dua ces nws txawm rov qab los ua kuv, nws rov qab los yaim dua kuv. Ces nws maj mam yaim ib tog zuj zus tuaj, nws rov qab yaim tag, nws rov qab yaim yaim txaus nws mam li ua dua. Ces ua li cas thaum nws muaj muaj hnub nyoog los tab sis ua cas thaum nws ua kuv mas nws yuav mus ua tau ntev thiab nws yuav ua zoo nyob tag npaum li. Ces wb txawm los mus sib ua los, wb txawm los mus pw ua ke, wb los mus sib ua tau muaj li ob peb hnub nkaus ntawd, ces nws txawm hais li no rau kuv, nws yuav coj kuv mus yuav ib lub lus cas rau kuv. Txawm wb sib paub ib zaug es nws yuav tsis tau kuv nrog nws nyob ua ke lawm los nws yuav txaus siab pab kuv tag nrho txhua tsav txhua yam. Nyob rau lub caij no ces nws thiaj li coj kuv mus yuav tau ib lub lus cas 15 lab nyiaj rau kuv. Ces thaum wb mus yuav tau lub lus cas no rau kuv tag nrho, ces nws txawm hais li no rau kuv, kuv twb los nrog koj nyob tau li no hnub lawm ces tej zaum kuv yuav rov qab mus rau teb chaws Amelikas. Vim tau peb hnub no ces kuv yeej hais rau kuv tus poj niam hais tias kuv mus hauj lwm nyob txawv nroog lawm, es kuv tsis tau hu rau kuv tus poj niam, yog hnub twg kuv rov qab los txog tsev mas kuv mam li los hu rau kuv tus poj niam xwb. Ces kuv yeej hais tias kuv los li 15 hnub ntawd xwb, ces kuv twb los ze li 15 hnub no lawm, ces tej zaum kuv yuav rov qab. Es txawm kuv nrog koj mus tsis tau pem nej lub vaj lub tsev, mus xyuas tsis tau koj cov me nyuam los koj txhob tu siab rau kuv. Kuv rov qab mus txog rau teb chaws Amelikas, kuv yeej tsis tso koj tseg, kuv yeej niaj hnub rov qab hu xov tooj los nrog koj tham, nug koj mog, niaj hnub yuav pab koj li qub. Nws hais li no rau kuv thiab. Ces kuv quaj quaj rau nws tas zog, los nws yuav mus ces yuav mus lawm xwb, ces kuv ua tsis tau li cas. Thaum kuv ua tsis tau li cas lawm, ces kuv thiaj hais tias ua li ntawd los tau. Ces kuv txawm txiav txim siab xa kuv tus Hmoob Amelikas no rov qab mus rau tom tshav dav hlau. Thaum kuv xa nws rau tom tshav dav hlau tag nyob rau lub caij ntawd, ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los tsev. Thaum kuv rov qab los tsev ces kuv txawm thauj lub lus cas no nrog rau kuv ces peb txawm los txog tsev. Sim neej no ua cas kuv los txog tsev kuv yuav mus txawj nco tus Hmoob Amelikas no tshaj plaws li. Kuv nco tus Hmoob Amelikas no nyob rau lub caij nyoog ntawd los tej hluas nraug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no, lawv yeej tuaj nrog yus tham tham thiab lawv yeej tuaj daws yus txoj kev nco tus Hmoob Amelikas no npaum cas, lawv yeej daws tsis tau yus txoj kev nco nws thiab yeej pab tsis tau yus txoj kev nco nws kiag li. Ces rau qhov ntawd los ces tus Hmoob Amelikas no yeej nrog kuv tham tham tas zog li. Ces wb sib tham los rau qhov ntawd los ces nws yeej nrog kuv tham tham ces nws pab pab kuv los mus poob nthav rau xyoo 2016. Thaum los mus poob nthav rau xyoo 2016 nyob rau lub caij nyoog ntawd, ces nws tus poj niam txawm paub tag nrho txhua tsav txhua yam lawm. Thaum tus poj niam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no paub tag nrho txhua tsav txhua yam ces tus poj niam chim chim tas zog li. Ces tus poj niam tau hu xov tooj tuaj muab kuv cem cem thiab nyob li nws tus txiv los kuj hais lus zoo zoo rau kuv kawg li thiab hais rau kuv hais tias, txawm kuv yuav hlub koj npaum cas, txawm kuv yuav ua zoo rau koj npaum twg los kuv muaj ib tug nyob rau tim koj lawm. Ces hnub no nws twb paub tag nrho txhua tsav txhua yam lawm. Es koj txhob tu siab rau kuv, tej zaum kuv wb txoj kev hlub, wb txoj kev no txij nkawm ces yeej tsis muaj lawm. Es yog hais tias hnub twg koj mus ua lub neej es koj ho txom nyem dab tsi los koj ho txhob ua siab deb, es koj ho noog kuv moov thiab ho noog kuv xom. Es yam twg koj tsis muaj, yam twg koj ntshaw, ces koj kav tsij hais kuv mam li pab koj yam lub siab dawb paug lawm xwb. Nws txawm hais li no rau kuv, ces ua rau kuv tu siab kawg li thiab ua rau kuv nco nco nws kawg nkaus li. Los kuv tsis pom qab yuav ua li cas, vim los mus sim tau lawv tus txiv xwb. Es tus tsis yog lawv tus txiv ces txoj kev hlub twb tsis haib twb tsis qhav rau yus. Es thaum yus ho los mus sim tau lawv tus txiv ua cas txoj kev hlub yuav mus zoo tag npaum li, los ua cas yus niam tsis muaj feem los mus nyob tau rau hauv nws lub neej. es yus niam tsuas muaj feem los mus nco nws thiab yus niam tsuas muaj feem los mus nyob rau ntawm nws ib sab es tsuas yog zoo li ib kob nag ib vuag dua rau nws thiab rau yus xwb. Ua rau kuv xav ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Ces dhau qhov ntawd los ces tus Hmoob Amelikas no thiab kuv wb txawm cia li ua ib siab tsis sib tham los lawm. Los sis nej no, thaum twg kuv mus txog ntua rau hauv Vias Cas es kuv mus pom teb chaws uas nws thiab kuv wb nyob, teb chaws nws thiab kuv wb pw, es nws niam muab tag nrho nws txoj kev hlub los ua rau kuv mas kuv nco nws tiag tiag li. Muaj qee zaus kuv yeej pom nws zem zuag zoo nkaus li npau suav nyob rau ntawm kuv ib sab xwb, ua rau kuv nco nws kawg nkaus li. Ces txog rau niaj hnub niam no kiag los kuv thiaj tsis mus yuav txiv, vim kuv tau nws txoj kev hlub tag, nws qhia tag nrho txhua tsav txhua yam rau kuv tag lawm, kuv thiaj tso tsis tau nws tseg thiab kuv thiaj li tau nyob ua ib tug poj nrauj los txog rau hnub no. Los sis nej no, ua cas kuv yuav mus nco tus Hmoob Amelikas no mas kuv thiaj txawj nco tshaj plaws li. Kuv tsis paub hais tias xyov nyob rau ntawm nws xyov nws puas nco kuv lawm, tiam sis xws li ntawm kuv nco nws tshaj plaws li. Es hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab zaj neej neeg ntawm no coj los mus tham thiab coj los mus piav tso rau saum huab saum cua no los mus xaus li no xwb.